aklıma geldi bir istoriya, onu okudum Bibliyada. Bir pek akıllı bir karı için. Ani yavaşlan, yavaştan hem sevgiylän kazandı. Da yaptı ölä, ani hepsinä islää oldu. O Avigeya, var ölä bir insan, Bibliyada onun adı Avigeya. David askerlerlän gidärdi da istärdi orada öldürmää insannarı kasaba içindä, onu küstürdülär, yardım etmedilär ona. O adamın, ani küstürdü Davidi, onun karısı koydu eşään üstünä, bu oldu binnärcä yıl geeri taa, eşään üstünä koydu piinir, üzüm, ekmek, bilmäm ne, da çıktı karşı Davida hem onun askerlerinä, onun kişilerinä. Da adamı sarhoştu. Adamı, nicä demää, kavgacıydı. Ama karı akıllıydı da o çıktı Davida karşı da söledi: "Öldürmä, yalvarêrım, afet benim adamımı. O annamadı ne yaptı. Te al, te bu sana baaşış, senin insannarına baaşış." Da bu gösterer bir örnek, ani karıda taa çok akıl o moment varmış, ne kadar adamda da te o sevgiylän, duyguylan gösterer. Da sora ölä oldu, ani onun adamı öldü. Da Avigeyanın da David o kadar da sevdi o karıyı, ani evlendi ona. Çok var inan, religiya dünnedä, ama tek hristianlıkta biz en çok göreriz bu sevgiyi hem saygıyı karıya da. Allah yarattı adamı hem karıyı bir türlü, bir türlü paalı hem biri-birinä yardım etsinnär, diil duşman olsunnar biri-birinä.